gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai. Shaning ningnan hte e, shaning ningnan na nambat 2 lang na chyoi pra ban sa laban nhtoi rai ga, ngu nna, anhte hpe e, 2022 ning hte de a shaning ni law law hta e, lagaw lanawn bau sin lai wa, chyeju jaw lai wa rai nna, dai ni chyeju shaning ningnan gaw 2023 ning de e woi lagawn nna, ahkaw ahkang ningnan hte rau na prat hpe gaw gap na ahkying aten hta e, Satan a maw mawn ai lam kaw na anhte hpe mawai makawp maga la, jasan seng shachyoi shapra tawn da ya sai, chyeju hte hpring ai asak hkrung sa lam hpe maka rai nna, chyeju wunli ningnan ni hpe matut hkam la nna, shi a ninghtoi hpe shatai shadawng lu na matu, dai htani htana asak a hkrun lam hta e lagaw lanawn ya nga ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, shaning ningnan hta e kalang mi bai shakram yu nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte shaning ningnan ngu ai hte, du shang ai ahkying aten shagu hta e masha shagu gaw, dai ning gaw ahkaw ahkang ningnan rai na re ai. Chyeju hte wunli hpring tsup ai shaning ningnan rai na re, ngu ai myit mada lam ni law law hte rai nna, dai ni nang ngai anhte prat hpe gaw gap na matu, jin grim rai nga ai ni hkrai rai na re ai. Timung, Satan hte rau naw pawng nga ai mungkan hta e, hkrum kadup mai agung alau mung anhte a shawng kaw naw nga nga ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum shara langai mi mung rai nga ma li ai. Karai Kasang gaw anhte hpe e, mai kaja ai asak hkrung sa lam ngu ai hpe gaw gap lu na matu gaw, takat taw nga ai lam ni law law, mai kaja lam ni hte n gyem mat wa mai gunglau ai lam ni law law hta e sakse n dun na matu, anhte hpe e, shatsam da ai lam ni hpe mung anhte dum nga ra chyalu rai nga re ai. Chyum mungga hta anhte yu wa ahkying aten hta e, galoi rai timung, ndai prat ban langai mi galai wa na shing rai yang, masa langai mi ningnan de galai wa na ahkying aten hta e lata la ai lam hpe galaw shangun rai made masa lam ni law law nga re ai. Dai hta e, dai ni na mungga ga baw hte seng nna i, chyeju hte nawng jau ga, ngu ai ga baw hpe anhte myit wa ahkying aten hta e, dai chyeju ngu ai hpe anhte kaning rai made masa lam hta e hkam la lu mai gaw re ta? Chyeju a maga mi de kaning san ai ni naw nga ma ta, ngu ai lam ni hpe e, anhte myit dum rai nna me e, tinang asak hkrung sa lam hpe nawng e, shingrau san dinglik ai hte rai nna, anhte prat hpe gaw gap na matu, dai ni ga saw yu nngai re ai. Dai hta e mungga hpe ga baw jaw ai hta lam lahkawng ngu na ngai jaw da re ai. Langai mi gaw, chyeju hte nawng jau ga, ngu na tsun dat jang gaw, i, anhte tsawra ai nu wa hpunau ni anhte nlang hte hpe e, saw shaga nga Karai Kasang a na nsen e chyeju hte nawng jau ya mi law, ngu nna saw lajin taw ai nsen hku ai zawn na anhte hkam sha na re. Maga mi hte bai rai jang gaw, anhte a na dai shaga la ai nsen hpe madat nna, anhte hta e lu la ai chyeju ni hpe myit dum nna, dai lu tawn da ai chyeju ni hte Karai Kasang a matu nawng jau ai asak hkrung sa lam hpe e gaw gap ga, ngu ai hku na ma, nu wa ni hpe e, ga saw mayu ai majaw, ndai ga baw hpe lachyum lahkawng hku ai hku na jaw da nngai re ai. Chyum laika hta e, Tara Jahprang laika 30 hpe anhte yu wa ai ten hta e, ndai gaw manu maka rai na e, farewell speech rai nga, shakram ai ga ni hpe e tsun naw wa, shi a amyu sha ni hpe e ru yak ai kyin tut ai lam sumpung ni a lapran hta e, kaning rai mabyin masa lam hta ni rai rai, Karai Kasang a ga hpe tung tung madat let, dai Karai Kasang ra tsaw ai prat hkrun lam hpe gaw gap na matu woi awn wa ai Mawshe a na jahtum na ga re ai. Asak mak ai, n-gun u sai aten re ai. Moba pa ngu ai gaw but nga ahkying aten hta shi asak 120 ning du rau sai. Hpawt ni hpra ni nga yang gaw, Moba pa kaw na shanhte hkrun lam rawt wa aten hta e, Hkanan mung hte tawtap rai nga Yawdan hka hpe e lai rap ai aten hta gaw, Karai Kasang jaw na, jaw na ngu na tsun lai wa, shaning 40 ning myit mada lai wa, mungdan de shanhte du sha wa sa na re. Timung Mawshe asak ma n-gun u sai. Karai Kasang shi hpe e, Hkanan mung de woi jasham na matu jaw hkang n jaw da rai majaw, shi a na jahtum na assignment langai mi gaw, lai wa sai, de a shawng na shaning 40 ning ahkying aten hta e, daw Sina bum gaw e shanhte Egutu mung na nnan pru wa aten hta e, Sina bum gaw e jaw tawn da ai Karai Kasang a na matsun maroi tara kanu shi hte rau re ai. Karai Kasang hpe gara hku htup manu hku na jaw jau ra na ngu ai tara ni law law hpe jaw lai wa lam ni hpe, shaning 40 ning lai wa dan hta, generation ningnan rai mat sai rai majaw, dai mabyin hpe dum ai ni lawm ai zawn, n dum mat ai ni malawng maga rai mat sai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe last assignment hku na, na hpang gaw hkang galai na gaw Yawshu re ai. Dai rai majaw, shi hkang rai n galai shi ahkying aten hta e, nang lai sai shaning 40 ning hta e ngai jaw tawn da tara ni hpe, Hkanan mung hpe shang madu na rai nga ai nye a amyu sha, ndai generation ningnan i, ndai ni hpe e, nang shadum mu. Dai majaw, Chyum laika hta tara jahprang laika ngu ai byin wu re. Tara jaw tawn da chyalu hpe kalang bai jahprang dan ai re majaw, i, tara jahprang laika nga na. Sara kaba Ola Hanson gaw dai manu ai mying hte na du ga gale ya, English gaw Deuteronomy. Ndai tara, nambat lahkawng na tara ngu na tsun ga i, bai kahtap ai tara rai nga, English hku na. Direct sa na, ndai byan na ma yang, dai hku mying hku re. Mawshe asak ai n-gup hku na sai. Ndai tara laika, tara jahprang laika na, ndai hpungdim, ndai ga re ai. De hpang gaw shi Yawshu hpe e lit ap ya ai. Dai gaw dai hpang, Mawshe a na shaman ai ga ni hpe Israela amyu sha ting hpe tsun da rai nna, Nebo ngu ai bum de shi lung wa rai nna, Yehowa shi hpe e madun ai, nang prat tup woi wa ai Hkanan mung gaw ning san ai re yaw, nga na, shi hpe praw rai mada mu na matu hkawhkang lu la nna, Mawshe dai gaw asak hpe e Karai Kasang woi la sai re ai. Tsawra ai nu wa ni, shi a na jahtum nna, tara lam ni hta hkan nang hkan sa na rai nga Israela kashu kasha ni hpe e, shi matsun da gaw, hpawt ni hpra ni nga yang gaw, Yawdan hka ra rai na, nanhte prat tup myit mada wa ai, Hkanan mung de nanhte du sa na re. Dai hta e nanhte dung nga na matu gaw, ndai mungdan hta e, ahkaw ahkang ningnan ngu ai, hpaw malam taw ai ahkaw ahkang ni law law nga na re. Rai timung, dum mu lu e. Dai mung de shang ai aten hta e, chyeju hte mai kaja lam hkrai hkrai hpring dem ai daw kaw n rai nga ai. Satan a maw mawn ai lam hta, nanhte a na singhkawm sa lam hpe e, jahten sharun wa mai gunglau lam ni law law de shawng kaw nga daw hta sha n ga, jahtum jalai na lam ni gaw, si htum ai lam hta e wa gre mai ai prat hkrun lam nga ai. Dai hta e nanhte myit dum nga na matu, dai rai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 30, kaji 15 kaw na 20 hkra hti mau ai kaning nga ta, nga yang, nang asak galu nna mayat maya wa lu na hte, nang shang madu sha na mungdan hta, na a Karai Kasang Yehowa hpe shaman, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe shaman ya lit ga gaw, na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra ai hta, shi a lam hkan nga nna, shi a hkang da ai ga, shi a matsun maroi hte ga ndat hpe hkan nang nga u, ngu nna dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga hta, asak hkrung lam hte nga mu nga mai lam, si hkrung si htan lam hte matsan tsin-yam lam na a man e, dai ni ngai tawn da ya sade ai. Dai rai nna, na a myit dam mat wa nna, madat mara myit n rawng ai hte, agung alau ai hte hkan nang nna, hpara shaje sa nawku mat wa yang gaw, Yawdan hka rap nna shang sha na marin dai mung hta asak hpung nga na n rai, nang hte teng teng hkyen byak mat na marin dai, ngu nna dai ni ngai nanhte hpe tsun shadum da nga nngai. Asak hkrung lam hte si htan lam, shaman ai chyeju lam hte dagam dala dingnye lam, na a man e ngai tawn da ya sade ai, ngu nna, sumsing lamu hte ginding aga hpe ngai sakse da ya se ai. Dai rai nna, nang hte na a amyu madu ni hkrung nga lu myit ga gaw, asak hkrung ai lam lata la mu. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, shi a nsen madat mara nga u, shi hta manoi manat nga u. Kaning rai nme law, shi gaw na a asak hkrung lam hte na a prat galu na lam rai nga ai. Dai rai jang, Yehowa, Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na nga dagam da ai mungdan hta nang a nga lu na rin dai, ngu nna Israela amyu masha ni hpe tsun da wu ai. Tsawra ai nu wa ni, ngwipyaw shaning ningnan ngu de, anhte du shang wa lu saga ai re ai. Shani shana anhte na taw nga ai mungkan a shi ni hta e, kabu hkanawm hpa lam loi li lawm nga ai. Rai timung, manu magu re lam ni anhte shani shana na taw i, dai ni anhte nga taw nga ai makau grup yin mare kahtawng ni hta shani shana, masha shada da, mya lu mya sha hkat ai, lagu gat ai, sat ai lam ni amyu myu re lapran hta e, dai ni anhte nga taw nga ai shara langai mi re ai. Dai lam ni hpe anhte na taw nga mu gaw, dai zawn re myit jasat rawng ai mungkan hpe jahten sharun mayu ai, mungkan dinghta hpe shaza mayu ai ngu ai, myit kraw lawang hta e prut pru nga ai ni makau grup yin hte hta sumpu mi nga taw nga nna, anhte dai ni hte rau na nga law nga na nga ai ngu ai rai nga myit dai. Dai re ai majaw, kaja ai lam ni law law hte na galu kaba nga magam nga ai ginra hta e, maga mi de anhte hpe dai zawn re lam ni hta, anhte a kashu kasha ni hpe dai zawn re lam ni hta gunglau kau mai ai, mabyin masa lam mung law law nga taw nga ai ngu ai hpe e, dai ni nang e anhte myit dum shara rai nga ai. Myit sha hti lai wa sai Chyum mungga hta e, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang shadum dat ai, hpawt ni hpra ni nga yang, shanhte a na new chapter of life, prat hkrun lam a na laika man ningnan ni hta e, shanhte a na labau ginshi ni hpe shanhte ka bang wa sa ai. Ya hte gaw, ngai na matu ya hpalan na buk langai mi hpe ngai na re ten hta e, ngai myit ai. Nye a na prat labau hta e, ngai kaning re ga si ga nga ngu ai labau ginshi hpe, ndai 2023 ning ngu ai lam hpe ngai ka bang na re ta? Karai Kasang a chyeju hte e ya dai ni anhte nambat masum bat hte rai nga mara wa, New Year shani kaw na sawn ga nga gaw, yin dai gaw third week rai sai. Bat hku na sawn ga nga majaw, bat lahkawng hpa gaw naw rai sai, chyoi pra ban sa ai masum hpe anhte lai saga rai nga, dai ni hte bai. Bat lahkawng rai sai. Ya nkau gaw ni gaw pyi byin magang sai, dum ba n chyoi i, anhte moi de jawng gaw e. Laika buk ningnan, malasa up ningnan lu jang gaw, wi, manu maka shakya a law, dai gaw malasa up ajan achaw mu mu nga ai. Anhte hkraw nau n lu ni gaw, manang ni lang dan ai laika achaw mu malasa up nau n lu mari re lu, htuk karu sumla ungkap ai malasa up arai dai gaw hpe chyan ai rai nga ai. Rai timung, kalang lang ngai tsun ai, namdung kasut yang jaw gaw, dai karu gaw lai manu rai gaw, shi gaw dai byin chyan ai, lai brut brut nga yang gaw kasut pyaw ai. O, manang ni na swi nga rai, dai gaw nau n byin ai rai, ka yang dai ni nyuk nga rai. Rai timung, yi ngu majaw, lam amyu myu a majaw, kanu kawa ni hpe myit pyaw gaw, shi gaw gumhpraw lai jan ai hku na ten hta e, anhte gaw malasa up ningnan sing re. Dai achaw lu sai kaw na, madu mungkan e. Nambat langai shawng tam ai gaw, dai hpe hkawt lu na matu, pyak kading shawng tam ai re ai. Pyak kading gaw, ma naw, apyin tsam yet na nga yang, maga mi de gaw achaw ahpraw lu na. I, dai hte nang e manu maka naw hkawp shakut ai law. Dai mi nau n madu jang gaw, i pyak kading tsa yet gaw na shing rai jang gaw, anhte hkan gaw Newsweek ngu ai la nga i. Dai sumla ni, moto sumla ni tsaw mai rai nga. Anhte gaw salang langai mi gaw shi Newsweek la gaw shi langai sha nga, Time Magazine e jang, moto sumla tsawm tsawm ai, tsamri sa hkut ai law, ta ni hka ni ja ya ra na, i shi gaw na, dai Newsweek sumla ni lu na matu. Dai lu sai nga, tinang a malasa up hpe tsawm hkawm rai na. Dai ka bang wa sa na kun ngu yang she, lama mi mahkret shut kau dat jang, dai baw pen hte kun lama rai yang, i shap kau ra sa na, dai laika man. Tsun yu gaw, hpa tang a laika, malasa up ningnan sing lu wa, dai hta, anhte ka mayu gaw, dai i mung tsawm ra lu na, dai hpa mung hpa mung i anhte gai ya ga. Tsun yu gaw, hpa ta nu wa ni, ya dai ni anhte shaning ningnan ngu de du shang wa dat hta. Ndai shaning hpe anhte chyeju wunli lu ai shaning ningnan ngu na, anhte gyang nga ga ai rai nna, anhte dai gaw i prat hpe mying e malasa up hkawp ai story hpa, anhte gara hku shakya na ka na ngu na gya hpang wa hpa, dai ni nang e anhte a na prat a na labau hpe dai 2023 gaw new chapter rai. Anhte diary ningnan ni hpe anhte lang ga, dai zawn dai ahkying dan hta, dai ni, "What have I done?" ni, na hpaw galaw lai wa sai. Shana gare n yup ai ten hta, ka wa ten hta, ga dai diary ka ten hta e, lam lahkawng hku na ngai ka i. What have I done good things in my daily life? Nye a na shani na singawm sa, ngai hpa baw kaja ai galaw hkrup sa. Prat hkrun lam hta gaw nawng e wa i kaja hkrai hkrai gaw lu galaw, nang a kalang lang, Satan e gaw gunglau wa jang kaning nga masha, a tsun a kama hkrup. N tsun ging, n tsun ang ai mung n tsun hkrup, n galaw ging, n galaw ang ai mung galaw hkrup, rai rai nga gaw. Dai hpe mung diary kaw ngai gwi gwi ka jahkrat ai. What can I learn from the mistake that I make in my daily life? Nye a na shani ya singawm sa lam hta, i ngai dai gaw n tsun ging ai hpe rai wa, ngai tsun hkrup kau sai she. I have to note down it, ye. Prat hkrun lam langai hpe gaw gap wa dai, 2023. Laika malasa up ningnan lu ai ma langai a na myit masin shamu shamawt ai lam hpa i anhte mung, ala 2023 rai n du shi dan hta, Ngai tsawra ai ni law law, 2023 de pyi de, n lu dep hkap kau dat ai ni law law, anhte tsawra ai ni lai magang wa ni. Dai ni nang ngai anhte na sumgawm sa lam hta, Karai Kasang ndai ram kaba chyeju jaw tawn na re wa. How can I get use of it? Ndai hpe ngai gara hku jai lang nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu, ngai hkyen na rai ta? Israela amyu sha ni hpe, ndai Mawshe ndai hpe shadaw, ndai gaw last warning rai nga i shi na. Shi asak 120 ning du sai. Shang sha na ni yawng hkra gaw, yaw Hkalep yan Yawshu hta lai na, oh, Egutu a na tsin-yam lam hpe chye ai, ngai nga n lawm ai, hkrun lam kaw shangai wa ni hkrai re. Ahpa atang sha rai na prat hkrun lam hpe e, Karai Kasang makawn ai, kawn na ai prat hkrun lam hpa law nu wa ni. Hkrun lam hta loi li, shanhte jawp wa jang, shanhte byin yu ai yawng hpe Karai Kasang shabyin ya. Shani na ten hta e, sumwi shadaw, jan ja mi ai ten hta sumwi shadaw jum. Shana na ningsin ningmun ai ahkying aten hta awn shadaw de lakawn. Dai hkrun lam ting hta e malu masha na matu shanhte galoi tsap ra ta? Mana hte npreng hte bau wa i, Karai Kasang. Lungrawk lungrak rai sai, gu sawng kata gaw hpang gara ra la, mi mung n nga. Kaji kajaw le mi hpang gara wa jang, Karai Kasang hpe jaw ai, tinang Karai Kasang asak ntsin lui shapraw ya ya re, tep n dawk gaw. Tep din n di ai, palawng n waw. Dai zawn re lapran hta e Karai Kasang gaw kawn nawn wa rai jang, lang lang prat hpe very easy going na shanhte myit. Da tara jahprang laika bai ni hti dat ai ten hta, htaw, Egutu na tsin-yam tsindam lam ni hpe shanhte shadum ra. Gade daram bungli shachyen ra lam. Nga chyu hte lagat ntsin lu ai ngu mungdan hpe mi rai tim, shanhte wa gasat ra na re, Karai Kasang hte rau re ai yang, n-gun la ba ja ai hpyen ni hpe timung tsam n ra. Lai wa sai shaning 4 shaning ten na shanhte kaji kawa ni shut ai. Egutu daram hkyik hkam lai wa hpyen a nhpu kaw na shanhte hpe lakawn wa Karai Kasang a chyeju hpe malap kau nna, hkrun lam hkawm ra laning ni a nhku de Hkanan mung hte shang ra na malai, Karai Kasang hpe n sawn n sang di. Hkanan mung a na tsaw ai bunghku kaba ni hpe sa mu yang shanhte hkrit ai. Hkanan masha ni a na gawng kaba hpe wa mu yang shanhte kajawng. Dai majaw, Hkalep yan Yawshu hte rau na kingyu sa yu marai, 600 kaw na marai 10 num-la pyaw, gara hku ma n mai byin ai. Hkalep yan Yawshu chyu sha n re ai law hkau mi, Karai Kasang lawm ai rai yang, anhte mai byin ai, ngu nna tsun shagu timung ga madat ai majaw, Karai Kasang hpe n sawn n sang di rai, shaning 4 shaning, nye atsam hpe n kam ai rai yang, nanhte na kaw na sharin la na, tau ta ma ai shaning 40. Ya shaning 40 ning la ai ten hta, dai ahkying aten hta e, Karai Kasang lawm ai rai yang, mai byin ai ngu wa ningbaw bai tai. Mauhpa re lu Karai Kasang na jai lam ai. Manu mana zet tsang ai hpyen jau bu prat n rai sa lu, dai aten hta ya nang gaw e, Yawshu na prat mung, asak kaji mat sai rai nga. Shaning 40 shaning plus rai mat sai dai. Asak 60 hte 80 ning grup yin rai nga, Chyum Htai sha ni sa. Dai mabyin hta e, Karai Kasang bai jai na shanhte new chapter of life. Anhte yawng chye ga. Karai Kasang jaw ya atsam rai hte, ndai Mawshe shadum da lam ni hta shanhte ngang hkang hkang rai nna, Hkanan mung hpe zing la lai wa sai lam ni hpe, dai ni nang ngai anhte myit dum ai rai yang, tsawra ai nu wa ni, 2023 ngu shaning dingdan hpe anhte myit mada ai ten hta e, me, ndai shara hta chyeju hte mai kaja wunli hpring tsup nga hte maren, dai hpe shaza na matu gunglau lam ni law law hta, ndai chyeju wunli ni hpe ngai hkam la lu na matu, nye dinghku nta masha ni hkam la lu na matu gaw, ngai Karai Kasang hte ni htep ra nga. Nang gaw shanhte hpe zaw langai mi jaw, dai byin na matu gaw, Yehowa Karai Kasang hpe tsawra u. Shi a nsen hpe e madat mara nga u. Shi hta e manoi nga u. That's three key zaw ai. Shi hpe tsawra u. Shi a ga hpe madat u. Shi hta e manoi nga u. Nawng e jum tek ai sa. Nwan, 2023 a matu ready rai sai ni? Dai rai majaw, dai ni, mungga hpe jahpra wa ahkying aten hta e langai, nambat langai hku na, anhte na sumgawm sa lam hta Karai Kasang gaw galoi ma lata la lam hpe jaw ai, ahkaw ahkang hpe jaw ai Karai re ngu ai hpe nambat langai anhte lawm yu yu ga. Htaw shawng ning kaw e, Eden hpe e hpan rai nna, shawng na shinggyim num hte shinggyim la hpe e dai shara shinga ai Karai Kasang. Dai shara hta e kup tsup ai ra n rawng ai lam ni hte na shatsup tawn da yang, rai timung, Karai Kasang hkum galaw ngu ai langai mi hpe chyawm ai, Karai Kasang jaw tawn da. Dai hpun na na nang si hpe sha shi jaw, nan ten ten si na. Kalang lang nkau mi gaw, Yesu nan na, Karai Kasang wa mung shinggyim masha ni hpe kaja shangun tam ai re yang gaw, dai ngai sha nga n kaja hpe gaw, yen kau yang wut sai re ai wa. Tsawra ai nu wa ni, kaja ngu hpe anhte chye mu gaw, dai n kaja ngu hte wa shingdaw dat ai majaw anhte chye re. Dai n kaja ngu hte shingdaw dat ai majaw anhte chye re. Kaja hkrai rai hkyep rai gaw rai yaw, n kaja ngu ma mu mada na lam ma n nga. Karai Kasang na shinggyim masha ni a na choice, free will hpe dai shawng ningpawt kaw na jaw tawn da re. Dip shinggyim masha ni a na n kaja ja wa i. Dai daram law la ai kaja ai sumpum mi gaw, instead of enjoying, rejoicing life, kabu hkanawm na malai, kaja hkrai galaw jang lagawn wa sa ma. Pyi sau mu mai hkrai hkrai sha sha jang kalang lang anhte e ngapi jet hpe dum ai hpa hpe n rai nga taw ai, teng de manam shakram ai nga e. Hkau laksan uksu ni nga gaw, jing grau i jam baw yang jam baw hpe tsun ai rai taw, anhte a hpu hkying rai sha yang shi n ra wa wa hte i ku. Kalang lang shinggyim masha ni a na prat hkrung lam dai re. Chyeju ni hkrai hkrai sumpum wa jang, dai chyeju ngu hpe chyeju hku na n mu mada wa i. Jawp dung taw, chyeju sumpum wa ntsa, chyeju tingnyang hta dung na jawp taw masha ni kalang lang hpe kai mu ga re. Aga, a chyeju shakawn na malai wa, Karai Kasang hpe, i manu maka zungrut htu, jawp dung taw ni hpe ngai mu ga ai. N dum, n dum. Ya kalang lang anhte nkau na ni shadum ai, e nang wa le, ye ye kaba chyeju wa lu la nga ni malai wa, hpa wa jawp taw, htaw wa rau hpe yu yu. Ngu dat hta, oh, mara hpe rai nga hka wa i. Karai Kasang na free will jaw da gaw. Ya Mawshe myit ya free will, anhte lata lam, atik anak n tsun ai i. Yawshu a prat ladaw du ai dan na, Hkanan mung hpe zing ai aten yawng, bungli kaba 10 galaw ai, daw kaba 24, gu gut gu wa, another choice bai jaw. Shu sha ni, nanhte ngun di wa, Moba pa kaw na, htunghking ningli lam hte e, makam lam hta nanhte ji ja na matu myit. Shing rai dai ni nanhte nga rawng nga nang nga, ndai Hkanan ni, Amori ni, ta na, htung hta nanhte hkan nang na, nanhte myit hte rai law. Rai timung, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, dai zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang hpe sha jaw jau na ga ai law. Chyum laika dang gaw tsun, Yawshu lai ai hpang hta ban masum na ni gaw, Karai Kasang hta maju jung kamsham ai prat hpe e gaw gap nna, Karai Kasang kaw na chyeju wunli ni hkam la ai nga na Yawshu laika hpe hpung dim na. Dai ni nang ngai anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu, kaning rai nga ai? Ndai nye a ga na la nna hkan nang ai wa gaw nga hte, ndai nye a ga na la nna n hkan nang ai wa gaw, Yesu atik anang n galaw law, nanhte ngai hpe kam ra nga na ma, anhte hpe sanat madi di na i? Yesu anhte hpe ja ji ja hkang n. Dai majaw shinggyim masha ngu ai ni na prat hkrun lam hta e lata la lam nga ai rai nga ai, kalang lang gaw ga ja shaga wa ai. Nye hkumhkrang, nye myit masin hte ngai hkrung ra ma hkai wa ma i. Ya America gai popular byin ai words langai nga rai lu, yu maya myit dat yang gaw, ma ni a matu sha re zawn nga i. Kaning nga rai, my body, my choice. Me, dai Satan ga hkai rai. Your body is not your body. Your body is Christ's body. You are the part of the body of Christ. Karai Kasang anhte hpe jahpu manu daw nna mari la sai re. Dai ni nang ngai anhte na singawm sa lam hpe Karai Kasang she madu ai, nu wa ai. Ating dai kam nang gaw atik anak n di law, Karai Kasang. Nang gaw Yawhan a laika daw kaba 8 31, Yesu shi nan tsun ai ga langai mi na, ndai nye a ga na la nna hte, nye a ga na na n hkan ai wa a lam hpe tsun. Nanhte nye a ga hta grin nga myit yang gaw, hpa majaw Yesu nye a ga hta grin nga mu, atik anak n tsun ai. Moi shawng ningpawt kaw na Karai Kasang jaw tawn na shinggyim masha ni na ahkaw ahkang, you have free to choose. Wang lu wang lang rai na, lata la na ahkang jaw tawn da ai Yesu. Dai hpe dum nga law. Myit yang gaw, nye a sape teng teng nan rai nga, only those who listen to what I'm saying. Ngai tsun ai ga hpe, ga myit dum ai. Tsawra ai nu wa ni, tim dai ni nang ngai anhte, Karai Kasang hpe kamsham ai hku ni hku na anhte nawku nga ahkying aten hta, lai sai tawng ya mi na aten langai mi hta e, Madu Yesu Hkristu gaw nye a hkye hkrang la Madu re, anhte hpung up sara ni hkalup jaw ai ahkying aten hta anhte dai san ga ai. Nang Karai Kasang a Kasha Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na kamsham sai i, ngu ai ga hpe anhte san lai u ga ai. Dai hpe e, kamsham ai ni hku na kamsham sai nga yin na re majaw, anhte a ga na hpa lawm ai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la ai Madu hku na nang kamsham sai nga ai majaw, dai ga hpe anhte hpung up sara ni tsun ra ai. Nang kamsham sai nga ai majaw yaw, ngai shangun ai majaw n re. Dai ni, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta, ngai nang hpe hkalup jaw sade ai, grup ana di dat ai rai nna, shaning ningnan hta, anhte prat hkrun lam hpe gaw gap ai ahkying aten hta, anhte tsun nga ga, myit malai hkalup hkam la ai ngu ai, tinang a makam masham lam ni hpe bai myit dum rai nna, dai hkalup hkam la ai shaning kaw na ngai na, na na sumgawm sa lam gaw, Karai Kasang hte seng sai, Karai Kasang a matu rai sai ngu ai, yin na kamsham ai lam ni hpe, anhte a lata la lam ni law law hpe galaw wa ai, mungkan ga na lata la mai lam ni hta e, na a nye a myit ra lam ngu gaw, anhte n gaw gap ai sha. Re ai, anhte gaw e, kaja hpe galaw na hkam lu ga, kaja hpe hkaw hkam lu ga, rai timung, dai yin la ai hta hkam la ai chyeju ngu hpe, nang ngai myit dum dam ai rai. Dai Madu a matu chyeju hte lawng jau ai ni, anhte byin tai lu na matu, shaning ningnan hta anhte dap ting na re ai. Nambat lahkawng hta, kamsham ai ni mung, kaja hpe galaw lu na hkam nga, n kamsham ai ni mung, galaw lu na atsam nga. Dai zawn re lapran hta, ya nang gaw tsun taw nga ai dagam dana ngu ai hpe, lai yu yu ga. Ai mana mungga hpe e finalize galaw ten hta, ga baw ni hpe myi gaw ngai dagam dala hte si hkrung si htan sumgawm sa lam ngu na hap ai. Tim atsawm myit wa ten hta, dagam dala ngu ai na hpang hta e si htan lam ngu ai lawm nga hka, ngu ai hpe ngai mu na. Dai gaw si hkrung ngu ai hpe ngai kam bang mat ai, si htan. Dagam dala si htan ai sumgawm sa lam. Shinggyim masha ni gaw mai byin ai re. Dagam dala du sai sumgawm sa lam hta kaning rai rai wa ta, ngu ai hpe dai. Loi mi interpret galaw na matu myit wa ten hta hpa baw ni gaw, ngwi n pyaw ai, n chyi n mu ai, manu maku ai, amaw ahkye, n di n da, ayai aya, rai wa jang, raw di wa, matsat shabat ai. Jahtum gaw, si htan lashan nna, htani htana tsin-yam ra gaw, kre wa ai. Kalang bai tsun na lu wa ai. Dai ni nang e anhte Satan a na ga hpe madat hkrup yang, byin mai wa sumgawm sa lam a na, akyu ra lam ni hpe yu wa ai, ngwi n pyaw. Satan a hpang kaw hkan ai ngu ai, jahkrit ngwi pyaw hpe anhte shadu wa law, nye manang ni rung rang taw ni kai nga ai, nga lai, jang ahpraw mung bai kun lu kun ai jang, kadai hpe, kadai tsun ai hpe mung, n kam mada. Satan hte seng ai bungli ngu gaw, galaw nga ai hta grai pyaw ai. Rai timung, ya a akyu gaw hkup hka la ai. Ting nga sakse hkam ai masha bai gaw, dai gaw Karai Kasang a myit ra lam hpe shinggan kau da nna, Karai Kasang n ra n tsaw lam hta nang a nye a na myit mang tsun shaga galaw hkai lam hpe, ndai 2003 hta e gaw gap sa na ngu nna, kalang lang myit tsaw ai hte byin chye ai masha gaw, galaw taw nga ni mung mungkan gaw dabyak sa nga ai re ai majaw, dai zawn re hta anhte n dum shami shang galu na myit wa yang, de a akyu gaw hpaw byin wa chye. Yet yet stage tsaw wa, ngwi n pyaw ai lam ni law, ngwi n pyaw lam ni law wa jang, n chyi n mu hkam sha wa, n chyi n mu lam ni hte prat hkrun lam hpe gaw gap wa jang, masha a man, Karai Kasang a man gaw manu maku ni, manu maku re ai sumgawm sa lam gaw shinggyim dai wa na prat wa, amaw ahkye wa rai lu, galoi mung dai hku hkrai hkrai. Amaw ahkye lam ni rai wa jang, prat hkrun lam hta gara wa yawng wa na mung hta, nau n chye myit wa majaw, n di n da rai de. N di n da rai mat sai nga gaw, ayai aya rai. Prat hkrun lam wa, direction atsawm n nga. Ayai aya rai ni nau law wa sa hkum sa lam wa, matsat shabat. Masha yu yang, manoi hpa nna, Tsat shapat re na, u jahtum de gaw, si htan na. Dai ni a na matu hkyen da shara, ngarai hta tsin-yam ra na ni? Dai zawn re ai kaning re majaw byin a ta, nga yang, nambat langai, Karai Kasang hpe shinggan ai. Nye di Mawshe gaw shi a na kashu kasha ngu ai Israela shi woi awn wa ni hpe, dai dagam dala re sakhkrung kamsham lam n byin na matu Karai Kasang hpe tsawra. Mi tsun ai dagam dala lam byin ai ngu gaw Karai Kasang hpe shinggan ai. Na a, nye a sakhkrung kamsham lam na na prat hta e Karai Kasang hpe shinggan sai nga jang gaw, kaga langai ngai hpe anhte shara jaw sai gaw, tsawra ai nu wa ni. Ya ting ai nambat lahkawng, tara kanu 10 hte seng ai, pyi hti hkum lahkawng gaw kahti galai hpe ngai ta sang lata ai. Shi ning nang hpe anhte galaw wa hkying hta hkum, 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 hkum nga gaw shi lam tsun ga i? Ngai hta kaga Karai Kasang shachye hkum naw hkum e, tinang a matu sumla hkum galaw hkum gadaw hkum naw hkum ku e, Karai Kasang a mying ningsang hpe masu matsa ai ga hpe hkum tsun laban nhtoi hpe chyoi pra nga u ga, dum u law, dai nhtoi hta amu bungli hkum galaw. Na ningnu yan ningwa hpe hkungga lara di u, masha hkum sat, masha rai hkum lagu, masha num hkum shaw, n teng n man ai sakse hkum hka. Masha rai hpe hkum myit maring, hkum tsaw hkum ra nga ai gaw, hkum, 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 hkum shi ting ai. Karai Kasang hpe n htum n hka n shatai ai shinggan da sai nga, dai Karai Kasang a shara hta nang ma ma hpe shara. Dai ni na mungkan hta e sara e ngai gaw, kaga Karai Kasang shaje hpe n naw n ku nngai, kalang lang Karai Kasang shaje n naw n ku nga jang, kalang gaw, anhte kaga nawku htum hta anhte hkan nang ai lam hpe chyu sha anhte shadu ai. Prat hkrun lam hta e, Karai Kasang hta grau nna anhte shara jaw ai lam ni law law re lu, tsawra ai nu wa. Nang gaw e dai ni na popular culture gaw e hpa baw tsun a ta? It could be a relationship, kind of relationship. Karai Kasang hta grau nna nang masha langai ngai hpe n sa jaw mayu mat. Prat hkrun lam, Karai Kasang hpe shinggan. Nkau mi gaw prat hkrun lam hta shachyen sha ra rai majaw sara ai. Bungli shachyen lu yang, hpan tai lu magaw gaw, nga hpe nga hkra hkra na i ta le she rai madun hkra hkra rai re. Nhpraw lu yang she Karai Kasang matu daw jau lu na rai nga gaw, nga hpe amying bai shadut hkam la gaw. Dai ni na popular culture. Your hobby. Kalang marang she manang ni hte re gaw, nga nawku htingnu de du na matu wa galaw singga i. Hobby. Hpang de law law shachyut gaw. TV and screen time, tablet ni hpa ben. Pyi soi re lu re dai mu. Kalang lang ngai he yu taw ya ngai bungli n galaw hpa ya na nga taw, nye bungli ni shau wa mu ya na gaw, arai dai mung bai yu ra hpa rai taw jang. Bungli na n ngut tim dai gaw asi, bungli na n ngut tim dai gaw asi. One of the biggest challenge for the youngster, TV game. N dum ai re, n dum ai. Hkinghkawng gade na na kasu wa wa dum ba n dum ai, hpa majaw e nga yang gaw, level by level gaw nang hpe ahkyak galaw na matu ya anhte ma ni dai rai nga. Nkau gaw nga yang gaw, i, sha ai shat ngu gaw, teng lang gaw, ngai gaw zing hkan ai hku sha, ngai gaw, mawa wa myit n rai di, nye mawa ni tsun ai mung grai kalang lang gaw, i, bungli galaw ten hta mayam hku galaw, sha ten hta hkawhkam hkawseng hku sha ra nga majaw, i, lam kyan taw nga lusha hpe lajang ai chyawm gaw, n re ai rai timung, mai byin ai daram jahtum nna, ya ta, dik la la, anhte ya ta byin, hpung ni e, lusha sha let mung dai hpung asi wa ai. Hpa ya ta sha jam ai hkam, ya ta hpa baw ra sa nga hte shara, ma mi tinang sha taw, mi gaw de htu taw rai nga, byin she, mabyin hpe tsun na. As long as most of your time are consumed by something else rather than God. Karai Kasang hpe aten jaw na malai, dai mi tsun maw wa, i dai gaw ngai nkau mi htawng madun ai sha rai, dai ni na mungkan gaw byin taw mabyin ni gaw. N dum shani anhte de hpang gaw hkan maw jang, Karai Kasang a na decision ni wa anhte prat hte sa. Karai Kasang a na decision hku na anhte n galaw wa dan hta, na a myit ra, nye a myit ra, ngu ai lama ma e control galaw na anhte myit ma wa majaw. Mi tsun ai hpe hkrun lam hta, i, Baibal hta tsun lai wa, ngwi n pyaw lam ni, n chyi n mu lam ni, manu maku re lam ni, amaw ahkye n di, nta ayai ya, matsat shabat, htung gaw, si htan, lashan nna, ngarai hta tsin-yam ra na man, lam de anhte lup shami yawng wa chye ma ai. Lahkawng, nambat masum, sorry. Chyeju hpring ai sumsing sa lam hpe, anhte yu di na hkum dim na re. Israela amyu sha ni hpe, chyeju hte nga mu nga mai lam, ndai hpe Karai Kasang shaman tawn da. Ngai myit wa ai ten hta e chyeju ngu ai hpe kalang lang gaw, i, anhte yu dat ai ten hta, how much money you have already made? N dum shami anhte dai hpe sa sawn sawn re. Anhte nye matu jan matsun na, anhte hpe pyaw i gaw, ya hkying hkying gaw bung nyep lu na ahkyen gaw, dabyak tsa lu re nga i. N dum sha ni sha. An na bank account hpe yu dat yang, masha manoi na zawn, nang na six figure gaw galaw singga she re. Ya an 46 ning, 45 ning hkra rai saga. Or shi 47. Our days are numbered. Sara wa Billy Graham dai hpe tsun ai, shi a na prat hkrun lam hpe, oh, Eli gaw galaw ai, tara hkaw poi kaba na shi, tara hkaw ai. Dai ni nang e anhte a na popular culture hpe e, anhte ngwipyaw simsa lam ngu ai hpe definition hpaw ai lam hta e, anhte shut taw nga ai. Karai Kasang nang hpe ngai hpe jaw na ngu ai ga si, ja gumhpraw su nga mu nga mai lu na ngu hte sha, ja gumhpraw hte shadawn ai n re. Inner self, ngwipyaw lam. Dai majaw ngai gaw mana e chyeju hpring ai singwang sa lam ngu hpe yu wa ai, ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara. It's nothing to do with money, yo. Money gaw daw chyen hku na jaw gaw jaw ai. Ngwipyaw simsa kabu gara, tengman ai lam, dinghpring ai lam, tsawm tsawm htap htap nga mu nga mai ai, dai gaw ngai nga mu nga mai. Nga yang mu ai, nga yang manu ai majaw mai ai. Htani htana ning ngai ai. Dai gaw yawng hkra hte gaw Karai Kasang hte seng ai mabyin kaw sha mai du re. Dinghta mungkan ga ntsa agung alau mu gaw, kamsham ai wa kaw mung abat dai, n kamsham ai wa kaw mung abat dai. N kamsham ai wa dai hta madawng nang ai, kamsham ai wa dai hpe n hka. Mungkan na machyi makaw ana zinli ngu gaw, kamsham ai wa kaw mung du ai, n kamsham ai wa kaw mung du ai. Kamsham ai wa, dai kaw nan lawt lu na ahkang hpe Karai Kasang jaw da chyalu. Jahtum jalai Karai Kasang woi la na ngu ndat du ai ahkying aten hta, anhte yawng nang hte hpe lama wa de dazik shakap na shi woi la na. Jahtum jalai shinggyim masha ni na si hkrung si htan gaw, n kamsham ai wa matu gaw, gawng run maroi mi yawn hkyen tsinyam hpa. Kamsham ai ni a na matu gaw, Karai Kasang shi a matu jaw tawn da aten shadawn jit na hku re ai majaw, Karai Kasang shi a lahpyen shingma, anhte myit ngwi simsa. Tsawra ai nu wa, dai ni nang e anhte dai hpe myit wa ahkying aten hta e, ndai lam hpe e jaw ya lu gaw gaw, Karai Kasang sha. Dai majaw, dinghta mungkan ga ntsa hta e, ndai lam hpe atsawm sha prat kau ai hpe e chye na mat ai kasa Pawlu. Shi sakse hkam jang ai lam hta kaning nga ta? Yawng yubak galaw ma de, yawng mayawng Karai Kasang a hpung shingkang hpe dum hkrut kau manu ai. Rai tim, dai hta e malai mai bang ya gaw, Yesu na chyeju re ngu hpe Roma hpung masha ni kaw shangun ai laika daw kaba 6 hta shi kaning nga? Shinggyim masha ni na yubak lam dan hkan sinna woi na sum gaw, shabrai gaw si ai re. Rai timung, Yesu hkyen dat ya prat, mahkyen gade tsawm da, dai matu Yesu Hkristu hta htani htana asak rai nga ai. Dai majaw, myit dagaw dala de seng na rai sai shaloi, tsinyam ra lam hte gre nna, kamsham ai ni Yesu hpe lung la ai ni a singwang sa lam na ning nga ai ngu gaw re, tsawra ai. Dai ni nang ngai anhte na singwang sa lam hta, ndai lam hpe anhte nawng e myit dum dam ai rai yang, o, ngai hpe n de kaba chyeju, mungkan na dakat ai, mungkan na mayak lam ni hta ngai hpe ning rai nna bung hkup ya na, ngai hpe chyeju hte sutsup ya na, Yesu hpe ngai lu she rai wa. Dai majaw, kasa Pawlu na dawdan ai lam shaning ningnan hta anhte kalang bai hti ging ai chyum daw gaw, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika e, daw kaba 3 kaji 13 kaw na hti ra ai. Shi kaning nga ta nga, dai chyeju kaba hpe shi lu gaw rai majaw, kasa Pawlu tsun jang, hpunau ni e, dai hpe ngai hkap la lu ni ai, ngai hkum dai n myit nngai, rai timung, shi a na dawdan ai lam gaw, lam langai sha ngai hkan, mungkan na prat hkrun lam hpe gaw gap ai ladat amyu myu nga na re, rai timung, shi lam langai hpe hkan ai, dai gaw Yesu lam hta shi hkan. Lam langai mi ngai hkan nngai, hpang maga na arai hte hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la let, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai, dai gaw ga lam tau, Hkristu Yesu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, bandung shadaw du hkra, Ngai gat shachyut nngai. He has a goal for his life. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte pandung, 2023 a matu, hpa baw rai nga a ta? Anhte myit yu ga lu e. Kasa Pawlu gaw, Madu Yesu Hkristu hta shi hpe shaga la ai lam hte seng ai chyeju hpe lu la u ga ngu ai pandung hpe tawn na shi gat ai. Dai ni anhte 2023 hte du na dep na shani law law, nang pandung kaba ni law law hpe tawn na re. Rai timung, dai pandung ni yawng hte hpe Hkristu hta ngu ai pandung hte rau rai na, anhte kapyawn na rai. Dai rai lu na matu, kasa Pawlu tsun jang, lai mat wa sai lam ni hpe shi mala kau ai, ngu mi gaw, shi a na manu magu ye re, prat hkrun lam na maka ni hpe shi tawn kau da na matu shi shakut. Man ang ai arai ni hpe chyan la na matu, ya ngu na shi hkam la ai chyeju hte seng ai hpe tsun ai hte rai lu wa ai. Ya ngu na tsun dat ai, it's not about material. It's all about eternal life. Htani htana hte seng ai chyeju hpe shi lu la sai gaw hpe, shinggyim masha langai hku na gaw shi n jet na re ai, dai rai majaw shi gaw chyan la ai. Chyan la ai gaw ga si hpe ngai htaw na nawku jawng kaw nga she kalang tsun sai re ai. Chyan la ai gaw dep n dep ni, anhte shinggyim masha hte na atsam hte kanang hte dai rau jaw, chyan ai ga gaw i anhte hte mi shakut ra hpe tsun nga. Grai hkrak ai law, kasa Pawlu na makau. Nye shinggyim masha yubak tsit langai hku na gaw kanang dang hkap ai. Chyan ai ngu ai ten hta, ndai hkang hkang jaw, nye jaw la dat ya ni ga ngu, ngai ngai nga kalang nga jang, nye matu jan mai hta, matu dai rai ma. La la, an hpe mi romantic san wa jaw, hka hka hka, nda jang kawn dat ya ni na, shadem la. La la, nye makam dai hku myit la. Ngai shinggyim masha langai hku na, nye a atsam, nye a n-gun hte, Karai Kasang dang, kanang myit dik hkra ai, kanang dang dinghpring nga gaw. Tim Yesu ngu ai ngai n dep n hkap chyan shakut nga wa hpe, chya dat ya hkan, dai htani htana hpe ngai hte seng ai chyeju hpe ngai hkrai na prat hkrum dep lu ai, dep lu. Gade chyeju shakawn hpa rai ta? Dai rai majaw, Yesu e shadep dat ya, Yesu e chya dat ya, prat hkrun lam hta shi grai kabu dum nna, nambat 3 hta shi tsun jang, Hkristu hta e, dai Karai Kasang a shaga la ai hte seng ai, chyeju ngu ai hpe lu la na pandung shabaw tawn. Anhte gat ai, 2023 ngu ai mai tai wa hte du saga. Karai Kasang anhte hpe e jahtum na ten lu hkra, jaw na ngu nna ga sadi jaw lu nna, pandung ngu ai shadaw du wa hkra, tsawra ai nu wa ni, dagam dala shabyin ai, Satan a maw mawn ai lam kaw nna, anhte a myit mang tsun shaga galaw gun hpai lam ni hpe e, yen sen kau rai na, ya man ang ai ngu Karai Kasang jaw tawn da ai chyeju lam ni hpe, anhte myit dum shakawn kungdawn ai hte rai na, Karai Kasang anhte hpe chyeju hte nawng jau mi nga na saw shaga ai masai hpe madat, anhte hkum nan mung chyeju lu la saga ai ni rai ga ai ngu hte, chyeju hte Karai Kasang a bungli hta 2023 hta, lahpum lahpaw sharawt n-gun atsam ningja ni hpe anhte sharawt ai na, lahkrit ra ra rai na, dai sasana magam bungli hta shang lawm gun hpai hte rai na, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan ai ngu ai, Hkristu hte rau dai Karai Kasang a shaga la ai lam a chyeju pandung de anhte hkam gat sa wa ga, ngu na ga saw ai, dai ni na mungga hpe lu sa law, yawng mayawng nga ga.